Pero encontramos también una versión muy curiosa. ¿Pueden ser máquinas tecnológicas extraterrestres de cambio de forma? Aunque quizás se mencione mucho menos, hay casos en los que los testigos afirman haber visto en estos ya misteriosos helicópteros negros cambiando de forma, en una maquinaria completamente diferente. El investigador y autor de ovnis, Nick Redfern, afirma tener más de 20 casos e informes de testigos que afirman exactamente esto. Lo que es más, muchas de las descripciones de estas máquinas recién formadas, según los archivos de Redfern, se parecen a las formas de los platillos voladores clásicos de la era de la década de 1950. Otros se convierten en estructuras similares a una esfera, a veces envueltas por una bola de luz cegadora. Uno de esos informes se produjo el 2 de marzo de 2013, sobre los cielos de Haverly, en Massachusetts. El testigo notó un helicóptero Black Hawk volando por encima. Sin embargo, momentos después, este helicóptero se transformaría completamente en una forma diferente. De acuerdo con el informe de MUFON, el testigo se encontraba en el interior cuando el sonido de un helicóptero que volaba extremadamente bajo los alertó para mirar hacia afuera. Al hacerlo, agarraron su cámara. Lo que parecía ser un helicóptero Black Hawk normal se movía a través del cielo de la tarde, en dirección al sur desde el este. El helicóptero rodearía el área varias veces, permitiendo al testigo tomar varias fotografías desde diferentes ángulos. En el último sobrevuelo, sin embargo, sucedió algo muy extraño. El helicóptero comenzaba a alejarse del testigo después de dar un giro repentino y extremadamente agudo. Sin embargo, ya no parecía un helicóptero. De hecho, el objeto era tan extraño que el testigo ni siquiera pudo identificar ninguna parte. La cantidad de tiempo entre el objeto, que parece un helicóptero, para su cambio no fue mayor a 10 segundos. Todo esto nos lleva a los programas de entidades no humanas. El uso de helicópteros negros por parte de departamentos gubernamentales de alto secreto no es en absoluto algo que la mayoría de nosotros consideraría extraño o incluso poco probable. Sin embargo, agreguen los reclamos de cambios similares a Transformers mientras está en vuelo y la mayoría comienza a distanciarse de ellos. Según las afirmaciones del exdirector estatal de MUFON en Nebraska, Ray Boeche, las máquinas transformadoras no son ni siquiera la parte más extraña de las conspiraciones de los helicópteros negros. De acuerdo con el relato de Boeche, le contó a Redfern dos físicos que se acercaron a él y trabajaron para el Departamento de Defensa de los Estados Unidos en algún momento de 1993. El programa en el que estaban involucrados era uno de buscar establecer comunicación con entidades no humanas. El proyecto había estado funcionando durante algún tiempo. Sin embargo, varios de los involucrados con él sufrieron ejecuciones extremadamente extrañas, de mala suerte o mala salud. Varios incluso habían muerto en circunstancias más que misteriosas y sospechosas. De hecho, los eventos son absolutamente extraños y siniestros en torno a este proyecto. Los rumores abundarían en las filas del proyecto. Los rumores de que estas entidades no humanas eran en realidad demonios de un infierno literal. Si bien esta interpretación de estos misteriosos vehículos sin duda explicaría la transformación de estos vehículos sólidos en algún complemento diferente, Redfern afirma que su creencia personal en demonios del infierno es algo que requiere un poco de sal.
el otro día por esta zona, sí, en la plaza, me bajé del colectivo, sí, y se vio una especie de avioneta con una sola luz. Lo raro que hacía el ruido de la avioneta, más allá del ruido de un simple avión, hacía como un silbido medio raro. Y las luces aquellas comenzaron a titilar. Me llamó la atención. Bueno.